tini 8 tarik ni simi tini paitak ni bike rally tini belai kena sukses semua jaga kebang ma borok ni logi manka sini takuk sini takuk sodabor ini apa ini lo belai kena naik jalan tongkok sini takuk abon hei yang nak deh sini takuk Bubagrani tui khambar edisiyo direct phan uma kogoromo baik tabu ko elembago pichona siye bino sokomorna public response करे कहा Bubagrani से tabuk sat para bekat santai rasa santai sat para अपन जगह पे जैसे ज़्यादा खतर नहीं hai dai sabtar bising cheng thai nai chini bagreli uklogo chini dai bo bike tongko borok bandai hatiwo bog dalai tongko uklogo gari rok tongko jeung borno nangsing lainai jokono khalo ko tonglai LI ke baik kebang ini tiger jara private gari tonglai borok japani paisa ko tonglai ini bike gari japani bus ko tonglai no lama songai Besonggo harumi tongnai ini uklogo ini dai bo bike hai tongo borno song kisah nasi